Eizooba rya nyomabazyo, ba chairman boona ba LC1 okuruga omuri Mbarara City North bashutamire omu rukiiko omu kanso ya Mbarara City North kandi bahinguza ekiteeso ky'okuhagira Brazio Kyabwisho obwahati ori meeya wa divijoni egi okugaruka akesimbaho hataine kibiina. Ba chairperson abakuhagira ngu Kyamusaga Rukundo beereti mwemereze emikono. Aba hamwe n'abeebembezi abandi nibagira ngu ekyakozirwe omu tribunal omuri Kampala tibarakikyengire. Kworeka ahatari sente y'amara, ku haabanza kutaahamu esente, haashohora ekigambo ngu habaireho mistake. Mbwenu ekyo kyabwisho bagihwire ku byahika Kyadondo, the same thing kyagaruka kyakora ki? Omu Uganda yoona ahabw'enki nikiba? Turi aba NRM nitumanya eky'okukora, beitu reka tuze omu karuuru, reka tukaronde ahabw'okuba baakakuhaire bakirungi kandi nibakikunda. Nituza kuzayo tukaronda kandi nituza kukihayo. Naanye nimbashaba mureke tugire team work. John Muramuzi, Chairman wa Kakyekye Cell naagira ngu obuhagizi bwa Kyabwisho bukateganisibwa sente. Twafunira aha nyemishana tukasinga, Benon akaza Kampala akagigura nk'akugura ente omu katare ahabw'enshonga za NRM Electoral Commission kuhindahindura ebintu ekenda kubuzabuza obuhagizi bwaitu. Nibagira ngu embuzi y'engurano tegira ki? Tegira mpaano. Itwe nituza kuteerera omuntu ou turikumanya ngu n'omukozi ayongyeire ebintu aha divijoni aha tukoreire ebintu ebihikire. Nibateera akaruuru karungi ka Purezidenti Museveni kandi nibamukunda kwonka baine banyiigire ahabw'okugira ngu tibarafunire bwenkanya kurangirira omuntu waabo omu kasheeshe bakakyera nibagira ngu akaruuru barangiriire omu nshobi. Aba ku babuuzibwa yaaba ekiteeso kyabo tikirabaganisemu ekibiina kyabo, ebi nibyo baagamba. Mbwenu twafunire omuntu arikubaasa kusecuwaringa ebintu by'abantu, titukaamurigaho ngu nitugyendera aha bendera ey'engurano. Kandi eki ninkigamba nka chairman LC one wa NRM kandi akwatsire ebendera. Itwe itwe nituza kuhagira President Museveni. Itwe nk'abantu ba NRM kusapotinga omuntu wa independent tikikubaasa kureeta akavuyo. Am sure ngu itwe omuntu ou turikuhagira, nituhagira omuntu wa NRM ahabw'okuba akatunga furaaga. Egi furaaga eguzirwe hati titurikugibara nka furaaga. Brazio Kyabwisho ori meeya wa Mbarara City North kandi ou bashaba ku agaruka nk'ataine kibiina aha ntebe niyo emwe yaatushoboorora ebi yaashangire omu tribunal. Ku yaagiire omu tribunal baanyeta naazayo naateekamu defence. Ku twaherize kuteekamu defence, abaabaire nibahurira emishango baacwamu ahu naabaire ntakumanya ngu niinye naagumiizemu nsingire, baakora na lisiti y'abantu boona baingi abagumiizemu baine furaaga. Ahu ntakumanya baatweta ngu batuheereze ruuringi, ruuringi ei batuhaire yaija neeshoma oponenti wangye ku niwe aine furaaga. Naagira ngu ebyakozirwe byona tibiramutangaarize. Kubaasa kwikiriza ba mafias abetoreire ensi egi, abakwenda kutwara amataka ga division egi, ababaire nibampiiganisa ahabw'okwenda amataka, abu ntwire nindwanisa, abaremirwe kukorera abantu bakareeba achievements ezi ndiyo ninkora bakenda ngu bagaruke aha kandi nazo baziteere aha mutwe, ekyo tindikuza kwikiriza. Aha Rwokubanza rw'esande egi, akakiiko ka Tribunal kakashazamu obuhanguzi bwa Kyabwisho nikwo kurangirira Benon Mugume nk'owasingire kandi eki aba Kyabwisho nibakihakanisa barikugira ngu Kyabwisho atungwire divijoni ya Mbarara City North. Adolf Ayoreka, Tayari West TV, Ag'enshonga.